Pueblo ta esun tambe ku ta mester pone e preshon i mester manda e señal pa Parlamento pa pone preshon riba Parlamento. I na momento ku Parlamento tambe haña e señal aki, e ta deber di Parlamento pa pone énfasis i kumpli ku e deseo di loke ku pueblo ta sinti i ta biba kuné. Djakinanan nos di Parlamento a kaba di aprobá un lei hisando e kastigo di abuso seksual mas halto i pa kasualidat bo ta papiando awor aki ku e parlamentario ku a entregá un lei di inisiativa pa loke ta trata pa kastigo mínimo. Pakiko un kastigo mínimo? Ta pasobra ora bo pone un kastigo mínimo, por ehèmpel di 25 aña, 20 aña pa un kastigo, e ta bira difísil e ora ei ku e hues por bai bou di esaki. I mi ta kere esaki ta ora nos drenta ku nos logra aprobá e lei di kastigo mínimo, mi ta kere pueblo lo ta hopi mas trankil i mi ta kere tambe e lo yuda tambe pa e echadó di bainanan para keto. I personanan ku no para keto ta bai será pa basta tempu. Mi ta kere atrobe e personanan ku ta kina awe i kisas esunnan ku no por a yega, esaki ta e señal ku mester duna na Aruba ku nos hendenan a harta, nos hendenan ta kansá di e abusonan seksual. Loke si mi tin ku bisa atrobe ta ku esaki ta tremendo ku pueblo ta duna e señal ku nan ta fadá di e situashon aki, pero tambe pueblo, kada mama, kada tata, Foral mester cuida nan yunan bon tambe y wak pa bo no ta laga bo yunan atras na ken cu ta. Dicon mi ta bisa esaki? Pasobra e ta demostra cu casi 80% of mas di abuso sexual cu ta cay bao mucha ta incest. Esey ke men di ke ta cay cerca den famia mes y nos mester proteha nos muchanan no solamente cu e leynan mas pisa of castigo minimo of nos mester proteha nos muchanan tambe den nos seno familiar mes. E kousa aki, e fout kisas, e nalatigheid, no ta solamente na hues, na parlamento, na ouders. Nos ta un komunidat. I hopi bia ora bo mira kon sierto kasonan a pasa, ta fayo di komunidat tambe. So hopi bia un bisiña ta na altura ku por ehèmpel tin un mucha ta wòrdu abusá. Un bisiña ta na altura ku e mama ta neglishá su yunan i tin bia ta keda keto. E problema aki ku nos ta pasando aden pa loke ta trata e abuso seksual e ta un problema di nos tur. E no mester ta un problema di solamente di esnan ku a pasa aden. No, nos tin ku traha protehá nos nos muchanan pa evitá ku e muchanan aki por bira e dupe di un abuso seksual. Dus mi ta di akuerdo ku bo ku organisashonnan tambe mester traha uní i pa nos por ta fuerte. E problema aki ta problema, dolor di kabes di nos tur. E mucha ta indefenso. E muchanan hopi bia no por defende nan kurpa. Nos ku ta adulto tin ku protehá e muchanan aki i sòrg ku nos muchanan keda safe.